Cuando me preguntan que si estoy loco, pues yo lo único que hago es hablar con mi moto. Llamar, se cae el sol. Y se cae. Aquí me di cuenta que alguien me estaba viendo. ¿Qué me ves? ¿Te gusta o qué? Gracias, padre. Pero es para chulear la moto. Aquí me di cuenta que habían chocado. Automáticamente yo. ¡Ay, ay, ay! ¡Es el pendejo! Jaja, todo es broma. Ay, me acuerdo cuando yo choqué, también me dijeron eso. Aquí el del carro rojo se me metió al carril. ¡No te atravieses! Y enseguida me pita un biker. Para un acelerón a la mamalona. ¡Ay, la policía, no! ¡Arre, arre, arre! Así los policías. ¡Más de trote! Si me ven, me saludan porfa. Soy el que chocó en Juárez. Jaja.